Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo ve รัฐบาล mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve htaꞈ Htaiˇ hpu nyiˇ meunˍ baꞈ tsuhˇ piˇ ve awˬ lawn sha taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ awˬ viˉ awˬ nyi laˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม te taˇ sheˍ mehˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ ve htaꞈ Htaiˇ hpu nyiˇ meunˍ baꞈ tsuhˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn sha taˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Hpu tsuhˇ gaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ลงทะเบียน te hpehꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, awˇ nyi 11 ha pa 2022 hk'awꞈ taˍ leh, 31 nyi 1 ha pa 2023 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ kaˍ chi ve awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn sha taˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Hpu tsuhˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ awˬ ve a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hawˉ lo ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ to ธุรกิจส่วนตัว cawˬ ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, 70 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hawˉ lo hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hpu tsuhˇ laˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ lehˬ, nyiˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ tsuhˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ yanˇ peꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hpu tsuhˇ ve awˬ mehꞈ lehˬ, 0.35 เปอร์เซ็นต์ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ลงทะเบียน te htaˇ k'o g'a yehˇ cawˇ ve เอกสาร teˇ hpaˍ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ baˆ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ ha pa hpfuhˇ caˇ chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ha pa hpfuhˇ loꞈ la taˍ ve ใบเสร็จ htaꞈ g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ awˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˉ te ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ leh awˬ ha k'oˆ g'a htawnˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, 18 nyi taˍ leh 20 nyi, 11 ha pa 2022 hk'awꞈ awˬ kaˍ chi ve awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน te hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'aw teˇ hk'aˇ lo ลงทะเบียน g'a te cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, www.bot.or.th/depfair tehꞈ k'oˆ ve เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ลงทะเบียน g'a te ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. เว็บไซต์ chi ve htaꞈ awˬ na hpawˇ lo ngaˬ keu taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ hk'aw hk'e htaˇ ngaˬ hui ลงทะเบียน cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh, เว็บไซต์ chi ve awˬ hk'aw lo nyiˉ loꞈ e leh ลงทะเบียน te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn sha taˇ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'aw hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ลงทะเบียน g'a te cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, จังหวัด hk'aw hk'e lo chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, hk'aw hk'e htaˇ g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ na hpawˇ lo ngaˬ keu laˇ taˍ ve yoˬ. G'aw nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ pawˆ hk'a gaˬ te leh hpaw k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ lawn sha taˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui caˉ daꞈ hpehꞈ ve เบอร์โทรศัพท์ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve yoˬ law k'o, chi ve awˬ hk'aw lo hto k'ai leh te na leh caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ g'a kaˇ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Lahu TV Thailand tehꞈ k'oˆ ve Facebook page leh YouTube awˬ hk'aw lo keu k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shu chaw ceuˬ hk'e le shiˍ la piˇ, mehˆ mawˬ la piˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ g'a mawˬ piˇ tehꞈ dawˇ law kuiˬ te leh te taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Lahu TV Thailand tehꞈ k'oˆ ve YouTube leh Facebook chi ve htaꞈ กด subscribe, กดไลค์, กดแชร์, กดติดตาม te taˍ sheˍ mehˍ.